Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to polskie święto państwowe obchodzone corocznie 1 marca. Poświęcone jest upamiętnieniu żołnierzy antykomunistycznego i niepodległościowego podziemia. Przysięgam Panu Bogu w wierności Polsce trwać, na mej ojczyzny progu w waleśnym szyku stać. Za sztandar cześć i prawa o moc ruszać bój, jak każe mi ustawa i honor każe mój. Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone. Trudno jest marzyć, gdy marzenia Twoje depczą. Trudno jest stać, gdy chcą Cię rzucić na kolana. Aresztowana przez UB w czerwcu 1945 roku w Narewce, widziała miejsce nad leśnictwem. Musi wiedzieć dużo o tych zepsutych karłach reakcji, o tych przeklętych, wyklętych Polakach. To
Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone. Trudno jest marzyć, gdy marzenia Twoje depczą. Trudno jest stać, gdy chcą Cię rzucić na kolana. Marzysz o słońcu, gdy wokoło strugi deszczu. Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy. Na czystą biel i na gorącą czerwień krwi. Na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Za carskich czasów, wiemy to sami, byliśmy zwani wciąż bandytami. Każdy, kto Polskę ukochał szczerze, kto pragnął zostać przy polskiej wierze, to nie chciał lizać moskiewskiej łapy, komu obrzydły carskie ochłapy. I wstrętnym było carskie koryto, był miotażnikiem, polskim bandytą. Ciągle polskości tłumią zapały, tortury, łbę, lochy podwały. O Boże, chciałbym zapytać Ciebie, jakich Polaków najwięcej w niebie? Płaszczem mej chwały, blaskiem okryci, są tutaj wszyscy polscy bandyci. Dlatego proszę Cię, o wielki Boże, usłysz wołanie moje w pokorze. Ocal ojczyznę przed łachudrami, a kim są oni, też wiedzą, sami. Gdy twarz moja w złomie spowitą, uczyń mnie, Panie, polskim bandytą. Inka, 17-letnia zaledwie dziewczyna, zbiegła z konwoju, która zatakła Kakonuca i wraz z tymże oddziałem dołączyła do 5. Brygady Wileńskiej. Jako sanitariuszka i łączniczka działa pod dowództwem majora Zygmunta Szędzielarza Łupaszki. Albo pobieg jest, Łupaszko, albo będzie musiała zginąć! Tylko śmieszny kołnierzyk przy sukience. Jeszcze bawiła się przed chwilką, włosy spinała tak na prędce. A tu przysięga słowa wielkie i ona przy nich całkiem tycia, w obliczu Boga walczyć będzie, aż do ofiary swego życia. Już tatuś z mamą dali przykład i czy wierna jest, patrzą z nieba. Śmierć czasem tu powinność zwykła, więc się zachowa tak jak trzeba. Piszę do Ciebie, mamo, bo wiem, że klęcząc prosisz Boga.
o Syna i o zmiłowanie, bo wielka w sercu Twoim trwoga. Nie płacz, Mateczko, nie płacz, proszę, czas jest lekarstwem, co leczy rany. A za kilka dni przyjdzie pismo, że wyrok został wykonany. Ja nie rozpaczam, choć się boję, a w sercu taka miłość płonie, więc klęczę u nóg Twoich, mamo, całując spracowane dłonie. Nie płacz, Mateczko, muszę przejść te 7 schodów do piwnicy, nieść moje 18 lat, aby nie wlekli mi strażnicy. Kocham Cię, Matuś, słońce, wiatr i łobodrzenie na jeziorze i pierwszych pocałunków smagi, kiedy jest wzburzone morze. Umierać jest mi straszny żal. Przysięgam na biedną duszę, tak trudno przejść te 7 schodów, a przecież przejść je muszę. Więc jeśli kiedyś wróci Polska, to niech się za nas ktoś upomni. Żegnaj, Mateczko, muszę kończyć, klucz skrzydła w zamku, idą po mnie. Jak to jest zabić nastolatkę, blask gasić w oczach, zamknąć usta, przerwać marzenia, co ukradkiem snuło się nawet w celi pustej. Toś wydał wyrok i żył dalej, toś milczał, nie wydobył głosu. Toś prawdy nie chce słuchać wcale, toś ma awersję do patosu. Deszcz zdarzyło się pod słońcem, umarła pięknie jak natchniona. Na krzyżu Chrystus konający otworzył ilce swe ramiona. Miał być pan, miały być kwiaty.
synej Boga, chociaż pętlą się zaciska krwawa wojenna pożoga. Kiedy sen przychodzi, spotykam cię, wineczko. Nie strzelajcie do niej, to przecież jeszcze dziecko. Chcę cię uratować, lecz to już są snu ostatki. Mordercy Polaków, ręce precz od małolatki. Po twój pomnik przyprowadzę swoich ludzi, swoje dziecko. Gdy będę bała się walczyć, popatrz w oczy, wineczko. Chciałabym spojrzeć ci w twarz i powiedzieć dziękuję. Chciałabym umieć znaleźć słowa, by wyrazić to, co czuję. Chciałabym oddać ci hołd, na jaki zasługujesz. Jesteś polską bohaterką, których Polska potrzebuje. Skromna, wytrwała, uprzejma, miła. Zawsze z uśmiechem na twarzy, nawet w najtrudniejszych chwilach. Miałaś dobre wzorce od najmłodszych lat. Twoja matka też nikogo nie wydała, gdy znęcał się nad nią gestapowski kat. Teraz przyszedł czas, kiedy złożyłaś przysięgę. Uroczyście przysięgałaś, że Polsce wierna będziesz. Pomagałaś rannym, nawet swoim wrogom, choć wiedziałaś, że w potrzebie oni tobie nie pomogą. Zapłaciłaś za to srogo, jednak wiem, że nie żałujesz. Miałaś 17 lat, gdy cię mordowali. Ci, którzy wcześniej bez dowodów cię skazali. Zachowałaś się jak trzeba, do poświęceń zdolna. Zapłaciłaś życiem za to, żeby Polska była wolna. Gdy poznawałam twą historię, przechodziły mnie ciarki. Łzy napływały do oczu, czytając kolejne kartki. Teraz, gdy mówię ten wiersz, mocno bije mi serce. Chociaż tyle mogę zrobić, to dla ciebie w podzięce. Wolałaś zginąć, niż zdradzić i przeżyć. Wolałaś oddać życie za wyklętych żołnierzy. Choć robiono z was bandytów, prawda zwyciężyła. Komunistyczna propaganda ludziom umysłów nie przyćmiła. Przypomnę twoje słowa jeszcze nieraz, zawsze, gdy mówić będę o bohaterach. Tak mi smutno, że muszę umierać. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Mury promienie krwią oblały. Już ptasie klucze tkwią na niebie, bo cianik lekot brzmi jak strzały. Ona pochyla jasną głowę, jej serce Boga nie zagniewa. Anioł się wsłuchał w dziecka spowiedź, że zachowała się jak trzeba. Stanęli w drzwiach, już pod bronią, już skrzypią buty, zamki dzwonią. Przed 18 jej urodził wyrok ten zapadł. Czas wychodzić. Wie, że pogodzi się ze śmiercią. Z tą chwilą stała się dorosła. Krzyknęła w oczy im zwycięsko: niech żyje Polska, żyje Polska. Promienie mur krwią oblały, jakby rumieńcem wstydu rzeką. Bo ciany cicho odleciały. Świat słyszał strzały. Nie ich klekot.